A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fongc Orn laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh mienh muoz dongh yiem, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh oc. Mv gunv yiem haaix, yiem haaix norm dorngx oc, yiem haaix norm guoqv, zoux jienv gong, zoux haaix nyungc gong yaac tov Tin-Hungh ganh caux dongh yiem, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mienh muoz oc, bun maaih baengh orn, maaih njien-youh, bun sin zaangc wangc siangx. Yaac tov Ziouv ganh tipv qaqv bun dauh dauh, bun mbuo haih maaih qaqv nyei gorngv weic zoux Ziouv nyei gong, zoux ganh nyei gong lo haaix oc. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, yaac laengz zingh haic mienh muoz-doic dongh zanc-zanc gorngv taux ziangh hoc mbuo aengx duqv daaih juangc jienv muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou oc, weic zuqc mbuo yietc zungv dauh dauh se benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic mbuo gengh hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv Ging-Sou, mbuo oix muangx Ging-Sou, mbuo oix hoqc hiuv Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo aengx mangc yiem naaiv Ho^se^yaa Sou. Mbuo aengx daaih mangc taux Ho^se^yaa nyei hmuangv doic nyei sic yaac benx diuh nzauh nyei jauv. Se hnangv naaiv, Go^me biaux mingh zoux ninh nyei loz-gong, benx maaic sin nyei mienh. M'nziex Tin-Hungh caux Ho^se^yaa gorngv, Ho^se^yaa aac, meih zoux nzengc dongh meih haih zoux duqv nyei. Meih njiec qaqv goiv naaiv dauh m'sieqv dorn nyei maengc, mv baac tengx maiv duqv haaix nyungc. Gunv sueih ninh mingh aqv. Tin-Hungh maiv hnangv naaic nor gorngv, mv baac gorngv, Mingh lorz ninh, dorh ninh nzuonx daaih caux meih yiem. Ho^se^yaa ziouc mingh lorz, mv baac ninh maiv kangv nzuonx. Bun fu'jueiv mingh heuc yaac maiv nzuonx. Ninh zoux hnangv wuov jaax lungh ndiev nyei m'sieqv dorn nor, maaic ganh zoux nouh. Ho^se^yaa yaac oix zuqc mingh lorz yaac maaiz ninh dorh nzuonx daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv biux mengh taux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo benx ninh nyei mienh, mv baac zoux dorngc biaux ninh mingh. Hnamv yaac guangc ziangh hoc bun baamh gen. Mbuo corc benx zuiz-mienh mangc haic nyei ziangh hoc, ninh daaih ziux ninh nyei leiz maaiz mbuo nzuonx benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh za'gengh hnamv haic mbuo. Jiex liuz naaiv kang sic, Go^me benx ziepc zuoqv nyei auv fai? Ging-Sou maiv fiev bun mbuo hiuv, mv baac mbuo buatc Ho^se^yaa cuotv biauv mingh dorng jienv guoqv nyei bieiv zeiv. Ninh haiz nyaiv haic, nzauh yaac a'duqv diev haic. Ninh nyiemv jienv gorngv, I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Tin-Hungh. Yie hiuv duqv Tin-Hungh haiz hnangv haaix nor, weic zuqc yie se fih hnangv nyei buangh. Meih mbuo maiv duqv zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se dongz zuqc mbuo nyei hnyouv haic nyei waac aqv. Ho^se^yaa gorngv-hemx naaiv norm guoqv, ninh zunh taux Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo nyei zuiz hlo haic, ndongc haaix yaac zuqc dingc zuiz. Naaiv deix baeqc fingx hiuv duqv njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei Tin-Hungh, yaac hiuv duqv ninh mbuo nyei naaiv dauh Tin-Hungh gorngv, Meih mbuo ganh buatc yie hnangv haaix nor zoux bun I^yipv Mienh, yaac hiuv duqv yie hnangv haaix nor dorh meih mbuo daaih taux yie naaiv, se hnangv domh jaangv zorqv dorn an jienv ndaatv gu'nguaaic ndaix nor. Yiem Cuotv I^yipv 19 zaang da'4 yiemc. Naaiv deix baeqc fingx guangc Tin-Hungh mingh zoux jiem ngongh dorn daaih zaangc. Taux Ho^se^yaa nyei lungh ndiev aengx maaih waac donv ninh mbuo taux naaiv kang sic, weic zuqc wuov zanc ninh mbuo nyei guoqv corc maaih i dauh jiem ngongh dorn. Ninh mbuo leih nqoi zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh mingh zaangc ngongh dorn. I^saa^laa^en se hnangv hienx nqox nyei auv, zuiz gengh hlo haic. M'nziex meih oix gorngv, yie hnamv daaih, maiv sienx Tin-Hungh se zuiz gengh hlo. Mbuo aengx mangc bung nor, maiv sienx se benx domh zuiz. Mv baac naaic mienh ganh benx nyei jauv maiv zeiz zoux nyei sic. Mbuo lomh nzoih cuotv seix daaih caux Tin-Hungh doix-dekc. Mv baac laengz zingh Ziouv, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Se gorngv meih caux yie sienx kaux ninh ziouc duqv njoux. Gengh zien nyei maiv sienx se orqv haic, maiv haih mbenc duqv sung. Se gorngv mbuo sienx kaux Giduc ziouc haih tengx duqv mbuo. Da'faanh meih corc maiv kangv sienx, naaiv gengh maiv haih tengx haaix nyungc meih aqv. Aengx maaih nyungc zuiz m'nziex meih laaic duqv yiem naaiv baamh gen benx hlo jiex nyei zuiz. Naaic se baamz zuqc njang nyei jauv. Ziouv Yesu Giduc nyei kuv fienx benx njang nyei jauv. Mienh nqemh naaiv norm njang se dorngc zuiz. Gorngv zaqc nyei, yie tov benx dauh yiem Fei-Ziou hmuangx jiex nyei lomc. Laaix baaix miuc-fangx zuqc souv jienv Giduc siemv zuiz nyei weic nyei nza'hmien, gauh longx benx dauh jiu-baang mienh haiz kuv fienx camv yaac nqemh. Hnangv naaic yie gorngv jiex daaih naaiv se maiv zeiz hlo jiex nyei zuiz. Hlo jiex nyei zuiz se maiv laengz zipv hnamv mienh nyei jauv. Naaiv se orqv jiex. Ho^se^yaa yaac buangh jiex nyei. Go^me maiv daan baamz zoux cing-jaa laengz nyei waac hnangv. Daan naaic zungv orqv gaux haic aqv, mv baac corc aengx zoux dorngc hnamv ninh nyei mienh. Naaic se hlo jiex nyei zuiz. Mienh muoz aac, maiv sienx nyei mienh zaangc mienv caux saeng-kuv hieh zoih lo haaix. Ninh mbuo nyei zuiz maiv ndongc meih baamz Tin-Hungh yaac baamz hnamv meih nyei Njoux Ziouv. Maiv sienx nyei mienh nyei zuiz maiv haih beiv duqv baamz Tin-Hungh nyei hnamv nyei zuiz. Naaiv dorngc duqv gauh ndo jiex mienh baamz doz-leiz fai zaangc mienv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, Ho^se^yaa zieqv duqv haaix nyungc benx zuiz, haaix nyungc se hnamv. Maiv zipv hnamv mienh nyei jauv jaa zoux bun zuiz aengx gauh hniev. Maiv maaih haaix fingx mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndongc I^saa^laa^en Mienh aqv. Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv njoux ninh mbuo, zuoqc ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic yaac aengx hiuv duqv Ziouv nyei hnamv. Mv baac ninh mbuo mingh lorz maiv haih gorngv waac nyei miuc-fangx, yaac zaangc naaic deix miuc-fangx, naaiv se hlo jiex nyei zuiz aqv. Mv baac Tin-Hungh corc maiv guangc ninh mbuo. Hnamv mienh nyei jauv se hingh jiex ziex nyungc nyei. Yie oix yiem Ho^se^yaa douc nyei waac zorqv buo yiemc daaih porv taux Tin-Hungh nyei jauv. Da'yietv se gox nyei waac. E^faa^im mingh gan miuc-fangx mi'aqv, sueih ninh mingh aqv. Ho^se^yaa 4 zaang 17 yiemc. E^faa^im naaiv norm mbuox benx I^saa^laa^en nyei mbuox. Ninh mbuo zuqc dingc zuiz laaix yiem lingh wuonh zoux hienx nyei sic. Mienh muoz aac, bun mbuo zaah mangc Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Ninh yietc liuz hlo haic nyei hnamv. Tin-Hungh zanc-zanc hnamv ninh mbuo, hnangv Ging-Sou gorngv, E^faa^im aah! Yie hnangv haaix nor haih bungx guangc meih? I^saa^laa^en aah! Yie hnangv haaix nor haih zorqv meih jiu bun ganh dauh? Yie hnangv haaix nor haih bun meih hnangv Atc^maa? Yie hnangv haaix nor haih zoux bun meih hnangv zoux bun Se^mbo^yim? Yie nyei hnyouv faanh fei lunc weic zuqc yie za'gengh korv-lienh ninh mbuo. Yiem Ho^se^yaa 11 zaang 8 yiemc. Ih zanc Tin-Hungh gorngv ninh maiv haih guangc I^saa^laa^en Mienh, gengh hnamv haic ninh mbuo, cingx daaih bun Ho^se^yaa mingh lorz Go^me i buo nzunc. Oix bun Ho^se^yaa hiuv duqv ninh weic I^saa^laa^en Mienh haiz hnangv haaix nor. Setv mueiz naaiv se hingh jiex, O E^faa^im aac, yie caux miuc-fangx maaih haaix nyungc guen zuqc? Se yie ganh dau yaac goux jienv meih mbuo. Yie hnangv zanc-zanc nyiemz nyei zongh ndiangx. Meih mbuo nyei fuqv yiem yie daaih. Ho^se^yaa 14 zaang 8 yiemc. Maaih hnoi I^saa^laa^en oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv biux mengh bun mbuo sienx gorngv, setv mueiz Go^me oix goiv benx kuv auv yaac benx kuv maa. Mbuo maiv haih sienx dingc gorngv hnangv naaiv, mv baac haih sienx dingc maaih hnoi I^saa^laa^en Mienh oix longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv maaih haaix nyungc donv meih caux yie nyei fai? Naaiv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh yiem lingh wuonh zoux gamh nziev haic nyei sic. Guen zuqc ih jaax mbuo Giduc Mienh nyei fai? Guen zuqc nyei. Ging-Sou heuc jiu-baang gorngv Giduc nyei siang-mbuangz. Yie nzaeng jienv meih mbuo hnangv Tin-Hungh nzaeng jienv meih mbuo nor, weic zuqc meih mbuo se hnangv dauh cing-nzengc nyei sieqv. Yie laengz bungx bun yietc dauh dorn. Wuov dauh dorn se Giduc. Yiem 2 Ko^lin^to 11 zaang 2 yiemc. Ziouv Yesu yaac caux E^fe^so jiu-baang gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv haic yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Yiem Laauc Yaangh Sou 2 zaang 2, 4 yiemc. Mienh muoz aac, goiv dongh meih sienx nyei doz caux jorm hnyouv fu-sux Giduc se maiv gaux. Naaiv se jienv yaac zuqc zoux nyei. Mv baac gauh jienv jiex se hnamv mienh. Ih zanc meih hnangv daauh dangh wuov nor hnamv mienh nyei fai? Ih hnoi meih corc hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo seix hnamv mangc gaax, ih hnoi mbuo nyei hnamv hnangv haaix nor. O^se^yaa nyei mbuox eix leiz se njoux en. Hipv^lu waac heuc Yo^su^waa, Janx-Gikc heuc Yesu. Yiem Siang-Ngaengc Waac jiu-baang benx Ho^se^yaa fai Yesu nyei siang-mbuangz. Mv baac Yesu, Ho^se^yaa caux yiem lingh wuonh maaic sin nyei mienh, mbuo zuiz-mienh, jiu tong. Laauc Yaangh Sou 17 zaang benx yiem Ging-Sou gamh nziex jiex nyei fangx. Beiv taux jiu-baang nyei fangx yaac heuc jiu-baang benx domh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, benx maiv cuotv yaangh nyei Mbaa^mbi^lon. Ih zanc jiu-baang aav lamh deix hnangv naaiv nor zoux. Camv dauh sienx nyei mienh zoux hnangv ganh gong nyauv haic, weic oix bingx ganh maiv lamh hnamv dorngx caux maiv duqv zien-zien yiem lingh wuonh nyei jauv hoqc hiuv camv. Yiem ninh mbuo nyei hnyouv yaac maiv haih gorngv, Yie hnamv Ziouv yaac oix ziepc zuoqv nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv Yesu nyiemv jienv gorngv jiu-baang, Feix duqv meih jorm fai maiv zeiz aeqv, namx. Tov Tin-Hungh korv-lienh dongh caux maiv jorm fai maiv namx nyei m'sieqv dorn dorng jaax nyei m'jangc mienh. Tov Ziouv korv-lienh mbuo, dongh caux maiv jorm fai maiv namx nyei jiu-baang juangc maengc ziangh. Ziouv gorngv, Feix duqv meih jorm fai maiv zeiz aeqv, namx. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo orqc. Mbuo yiem ih jaax nyei lungh ndiev, mbuo se maiv dungx maiv jorm fai maiv namx. Mbuo oix zuqc za'gengh jorm hnyouv nyei lorz Tin-Hungh, oix zuqc jorm hnyouv nyei muangx Ging-Sou, jorm hnyouv nyei hoqc hiuv Ging-Sou liuz yaac jorm hnyouv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei weic oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh orqc, bun mbuo haih gorngv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hnyouv, bun mbuo haih jorm hnyouv nyei lorz Tin-Hungh. Mienh muoz aac, yie za'gengh oix laengz jeiv nyei naaic, meih hnangv haaix nor caux Giduc jiu tong? Maaih mbuonx nqaeqv meih caux meih nyei Njoux Ziouv nyei fai? Maaih mienh gorngv taux saa^bei jienv yangh jienv jiex jauv, liemh zeih dingh jauv mbu'ndongx daux gaux. Taux ganh bung jauv-hlen ninh nyei doic naaic, Weic haaix diuc meih dingh naaic jauv mbu'ndongx daux gaux? Ninh dau, Mbuonx daaih nqaeqv yie nyei maengc caux Ziouv Giduc, maiv haih bun ninh nqaeqv jienv yie mingh taux ganh bung jauv-hlen. Jaa-ndaangc Ziouv Yesu bun Simon Bide fu-sux ninh. Ninh naaic weic zaah mangc Bide nyei hnyouv gorngv, Meih hnamv yie fai? Weic ih zanc caux wuov zanc yiem Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen, lungh ndorm nziouv nyei, lungh mbiouh mbiouh njang. Naaiv joux waac gengh dongz taux hnyouv nzengc. Mienh muoz aac, se gorngv meih huin nqaang bun wuov dauh dongh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo, meih maiv daan zoux nyungc baav waaic, maiv sienx hnangv, meih yaac zoux domh zuiz leih nqoi hnamv meih yaac daic weic meih nyei Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc zuiz ndongc naaiv hlo aqv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh gorngv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo benx liuz Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo oix zuqc za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo aengx daaih mangc taux Ho^se^yaa Sou nyei qorng. Da'yietv, sic jeiv nyei sic, douc waac mienh caux maiv ziepc zuoqv nyei auv, Gome. 1 taux 3 zaang. Yietc, Ho^se^yaa caux Gome benx maaic sin nyei m'sieqv dorn dorng jaa. 1 zaang. I, Gome caux I^saa^laa^en maiv ziepc zuoqv, mv baac Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei. Da'nyeic zaang. Buo, Tin-Hungh mbuox Ho^se^yaa aengx mingh dorh Go^me nzuonx daaih. Da'faam zaang. Da'nyeic douc waac gorngv Ziouv caux maiv ziepc zuoqv nyei I^saa^laa^en Mienh. Da'feix taux 14 zaang. Da'yietv, I^saa^laa^en zoux hienx nyei sic. Da'feix taux da'hmz zaang. Yietc, I^saa^laa^en zoux dorngc, maiv ei leiz-latc zoux, bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac, aengx zoux hienx nyei sic. Da'feix zaang. I, I^saa^laa^en guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx guangc ninh mbuo, gu'nyuoz guoqv cingx daaih waaic jienv mingh. Da'hmz zaang. Da'nyeic, setv mueiz hnoi I^saa^laa^en, E^faa^im oix nzuonx daaih, ih zanc oix zuqc dingc ih jaax nyei zuiz. Da'luoqc zaang. Da'faam, I^saa^laa^en, E^faa^im nzuonx daaih lorz dongh hnamv ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc haih biaux ndutv dingc zuiz nyei jauv. Forv-zeih 11 zaang da'betv yiemc, da'cietv taux 12 zaang. Yietc, I^saa^laa^en hnangv hngongx nyei baeqc gopv, huin mingh caux I^yipv caux Atc^si^lie. Da'cietv zaang. I, I^saa^laa^en huin mingh kaux jiem-ngongh dorn caux zuiz nyei cie-dorngh. Da'betv zaang. Buo, I^saa^laa^en dorngc jauv nyei ngongh nyeiz, huin mingh bungx-zuoqc nyei deic-bung, oix zuqc zunc cuotv deic-bung. Da'juov taux da'ziepc zaang. Biei, I^saa^laa^en guangc Tin-Hungh zuqc dingc zuiz, Tin-Hungh oix guangc ninh mbuo. 11, 12 zaang. Da'feix, setv mueiz hnoi I^saa^laa^en, E^faa^im oix guangc miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh. 13 taux 14 zaang. Yietc, ih zanc Tin-Hungh oix dingc I^saa^laa^en nyei zuiz. 13 zaang. I, hoz nqaang I^saa^laa^en oix duqv njoux. 14 zaang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, duqv muangx Ho^se^yaa naaiv buonv sou taux ih hnoi, mienh muoz haiz hnangv haaix nor? Haiz aqc nyei fai, fai haiz hungh heic nyei orqc, fai muangx liuz bieqc hnyouv nyei fai? Se tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh orqc. Naaiv buonv sou se benx Loz-Ging-Sou, benx Ho^se^yaa naaiv buonv sou. Muangx liuz haiz aqc deix nyei fai, fai hungh heic nyei fai orqc, se tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv mingh wuov douc orqc. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Mbuo muangx Ging-Sou se gorngv muangx haiz mv nangc bieqc hnyouv, mbuo gunv daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo dauh dauh orqc. Tov Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv naaiv buonv Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz, norm zoqc yie oix daux gaux weic mbuo yietc zungv dauh dauh dongh muangx Ging-Sou nyei mienh caux maaih deix gorngv maaih lamh mun orqc, maaih deix maaih baengc fai maaih deix maaih kuonx hnyouv nyei sic, maaih haaix nyungc nzauh kuonx hnyouv jienv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv orqc. Se gorngv mbuo hnyouv mv henh, maaih deix mbuo muangx Ging-Sou yaac mv nangc haiz bieqc hnyouv orqc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh ganh tengx zorqv dongh haaix nyungc zaeqv jienv fai haaix nyungc nqaeqv jienv fai bun mbuo muangx Ging-Sou mv nangc bieqc hnyouv, mv nangc mengh baeqc orqc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dongh haaix nyungc hoic mbuo fai nqaeqv jienv mbuo fai dangv jienv mbuo fai mbuo zorqv guangc mingh orqc, bun mbuo hnyouv za'gengh benx cing-nzengc nyei hnyouv, benx kuh yiem nyei hnyouv, benx maaih baengh orn nyei hnyouv, maaih njien-youh nyei hnyouv orqc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Dorh sic yie mbuo nyei Tin-Hungh, zoix hlo hlang jiex Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh corc bun yie mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou naaiv Ho^se^yaa naaiv buonv sou. Maaih deix gengh haiz aqc nyei, muangx deix yaac haiz mv nangc bieqc hnyouv. Mv baac yie mbuo za'gengh oix hoqc Ging-Sou. Yie mbuo muangx yaac oix bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo mangc gaax yie mbuo haaix dauh maaih deix maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, maaih nzauh maaih baengc fai maaih lamh mun yiem jienv sin zaangc fai, Ziouv aac, fai yiem jienv hnyouv, mv gunv maaih haaix nyungc baengc, gorngv sin zaangc nyei baengc fai hnyouv nyei baengc, yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, Qau Naa^saa^letv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorqv baengc zuotv nzengc mingh, zunc baengc zuotv nzengc mingh, bun yietc zungv dauh dauh dongh zanc-zanc lorz Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo sin zaangc wangc siangx, longx maaih qaqv yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh nyei. Yaac tov Tin-Hungh ganh koi yie mbuo dauh dauh hnyouv nyei m'zing, bun yie mbuo haih duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Haaix zanc yie mbuo muangx Ging-Sou, yie mbuo hoqc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, yaac bun yie mbuo duqv buatc Tin-Hungh, duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec taux yie mbuo yietc zungv dauh dauh, dongh benx hungh fu'jueiv, benx hungh nyei mienh, dongh yie mbuo za'gengh a'hneiv jorm hnyouv nyei muangx Ging-Sou. Yie mbuo za'gengh oix ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec taux yie mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Bun yie mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc nyei muangx Ging-Sou, hoqc hiuv Ging-Sou. Bun yie mbuo hoqc hiuv liuz, yie mbuo yaac ei jienv zoux, yaac bun yie mbuo maengc za'gengh duqv hingh yiem norm baamh gen. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh caux yie mbuo dongh yiem, ceix fuqv yie mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh oc, gorngv bun mbuo duqv maaih qangx maaih coc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc oc, bun mbuo yiem norm baamh gen maaih baengh orn, maaih njien-youh nyei. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou naaiv Ho^se^yaa Sou oc. Hnangv naaic tov mienh muoz yietc zungv dauh dauh tengx jienv daux gaux oc, yaac daux gaux weic yie lo haaix, daux gaux weic mbuo yietc zungv dauh dauh, yaac daux gaux weic dongh maaih deix mv duqv bieqc daaih muangx Ging-Sou, maaih deix mv duqv daaih hoqc Ging-Sou lo haaix, yaac mbuo yietc zungv gorngv tengx jienv daux gaux oc, bun Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun Tin-Hungh nyei waac haih hiaangx haih jangv jienv mingh. Dongh duqv muangx nyei wuov deix yaac bun mbuo gorngv zanc-zanc lorz qangx muangx hoqc Ging-Sou. Dongh maaih deix mv duqv muangx mbuo yaac tengx jienv oc, mbuox mienh gorngv dongh haaix dauh ninh mbuo mv duqv muangx fai mv duqv haiz wuov, mbuo yaac mbuox ninh mbuo gorngv bieqc daaih muangx, bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Gengh benx longx haic nyei dienx taaih, benx longx haic nyei qangx gorngv maaih norm porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv oc. Hnangv naaic mbuo gunv mbuox mienh muoz oc, dongh mbuo hnamv haaix dauh, dongh mbuo jangx taux haaix dauh, mbuo gunv mbuox ninh mbuo gorngv bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou oc. Naaiv se aengx benx yietc nyungc dongh mbuo haih juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong duqv nyei oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, bun mbuo juangc jienv daux gaux, tengx jienv daux gaux, yaac aengx mbuox mienh bieqc daaih muangx Ging-Sou oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc oc. Nzengc maengc hnyouv zoux Ziouv nyei bou. Yie yiem naaiv zuov jienv Ziouv nyei mbuox, haaix mbungv jienv jauv yie oix zuqc mingh. Mingh taux haaix ndau tov Ziouv yuonx jauv. Sueih eix Ziouv benx bun yie nyei buonc, cong-mengh maaih qaqv hanc maaih zingh nyei. Haaix nzangc gorngv yie, yie yaac a'hneiv. Zuqc guoqv ndau fai jiex ndaaih cuotv buoqv. Zengc yiem nyei ziangh hoc caux jiex, fongc orv nyei benx jaa-dingh jaa-dorngx. Hnangv diuh diuh nor zouv jauv bieqc cuotv, zuqc kuv fienx gormx mingh taux ih fuqv. Dien diuh mengh ih diuh jauv-louc, jangx fai heh fai haaix diuh gauh longx, longx-longx corngx daaih. Haaix nor goiv yienh maaih nzuonx. Tin-dorngh muoz-bung ndaamv-ziex nzangc jaax, daaih nyuoqc wuov maengx benx dauh koiv-zingh. Zuqc dieh janx mun bungx singx bungx qiex, ngaatc jienv nyei dieh zuov jienv siemv zuiz. Bungx kuinx taux wuov ziepc nyeic fingx nyei, maiv dungx aiv lauh zuqc lorz ziangh maengc. Mbuo maaih dorh jienv jiemv nyaanh nzuonx seix, setv mueiz wuov hnoi biauv maaih nduqc daaih. Tin-dorngh muoz-bung ndaamv-ziex nzangc jaax, daaih nyuoqc wuov maengx benx dauh koiv-zingh. Zuqc dieh janx mun bungx singx bungx qiex, ngaatc jienv nyei dieh zuov jienv siemv zuiz. Bungx kuinx taux wuov ziepc nyeic fingx nyei, maiv dungx aiv lauh zuqc lorz ziangh maengc. Mbuo maaih dorh jienv jiemv nyaanh nzuonx seix, setv mueiz wuov hnoi biauv maaih nduqc daaih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.